Dale Coca-Cola de fila, de la Coca-Cola, a de la Coca-Cola, la tapa roja, la original. Hace calor, hace bochorno, puro glu, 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 no trague más saliva. Coca-Cola de fila, una entrega.
Este es el dedito, señor. Este es el dedito mío para que juega. Este es el goleador. Mete el dedito, señor. Ah, ya lo tiene. Mete el dedo. Aquí no hay nada, mijo. Mire. A todos que le regalé, háganle así. Mételo para que le quite la sinusitis, la rinitis. ¿Quién tiene un dolor? ¿Quién tiene un dolor? Yo le quito el dolor con esto. Donde tenga el dolor. Vena varis, artritis, reumatismo, dolor en los huesos, toporosis, dolor de cabeza. Aquí en el Club de la Veracruz, qué modas, qué promociones, qué tremendas ofertas, vamos y entregamos. Con limón, tómelo bien frío, tómelo bien helado. Después de besar mi mano, para que me perdones por todo lo que te Thank you.